Bueno chicos, yo soy el brasileño y hoy os vengo a enseñar cómo activar y desactivar el sonido de la pantalla de bloqueo en tu Realme GT7. Primero venimos en ajustes o configuración, bajaremos hasta sonido y vibración. Aquí entonces venimos hasta la opción de, déjame ver, sería más sonidos y aquí tenemos tono de la pantalla de bloqueo. Podremos desactivar y activar el sonido cuando tú quieras, ¿vale? Pues ya estaría, chavales. Si te ayudé, no olvides suscribirte, poner tu me gusta al video y dejar tu comentario.